Ҽаанбзиала, ашықәс зегьы аспорт жәабжьқәа ирыхәаԥшуаз ҳтелехәаԥшцәа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы аспорт хҭысқәа реихшьаалақәа ҟаҳҵоит, ҳарзааҭгылоит ҳаспортсменцәа рықәҿиарақәа. Ииасуа ашықәс хзыркәшоз аицлабрақәа рыхҳәаа ҟалҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Уи ажәа лаҳҭап. Аҟәа ихыркәшахеит астолтә қьаҭымпыл азы аԥшьбатәи аклубтә чемпионат. Иара асистема инақәыршәаны ԥшьеикәшарак рыла ишьақәгылан. Уи мҩаԥыргон Аԥсны еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы. Ачемпионат аарԥшын Аҟәатәи еизгои ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол, Гагра, Пицунда, Тҟәарчал, Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи атәылахьчаратә федералтә маҵзура рыла. 52-ҩык инарзынаԥшуа аԥкьаҭасҩцәа еизнагеит аиндаҭлара. Иара убас ачемпионат аҳәаақәа ирҭагӡаны зымаха-зышьаха еибгам рыбжьара аԥхьахә агаразы аицлабрақәа цон. Акыр шықәса ҵуеит аԥкьаҭымпыл еиԥш дара ҳтәылаҟны имҩаԥырго еиуеиԥшым аспорт хкқәа зегьы рхы рыладырхәуеижьҭеи. Нас ҳара Чечня, Урыстәыла абас ҳцоит, ампыл ас акубок МВД ара иаауеит, аиааира амш изкны ампыл асра ыҟоуп, атурнирқәа иҟоу зегьы ҳҽалаҳархәуеит, ашәҭыц ҳазҭало, шәгәырӷьаҵәа шәҭало зегьы ҽаанбзиала ҳәа зегьы ирасҳәоит, абзиара рымазаат, иахьа ҳгәы иахәоит, абра аҿар ахәыҷқәа хәмаруа, ҳаргьы ҳрывагылан ҳахыхәмаруа, дара зегьы интересуп, ҳара зегьы интересуп, аспорт бзиа рбар ҳҭахуп, аҿар абзиара шәымазаат зегьы. Зымаха-зышьаха еибгам рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Џьон Чаноглы. Ҳара ҳаицлабрақәа хықәкыс ирымоуп аҿар ҳрывагыланы изҩыдоу аспорттә ԥсҭазааразы ақәԥароуп, иҳәоит аспортсмен. Ргәы каҳмыжьразы ҳарывагылоуп, ҳаргьы ҳгәы иахәоит, даргьы ргәы иахәоит, абас ҳаицуп. Аспорт бзиа ҳбоит. Ҽаанбзиала шәнеиааит, ҽаанбзиала ҳнеиааит, рызегь ҽаанбзиа инеиааит, абас ихәмаруа, иччо, ирфо, рыбӷа рнеиааит, егьыбжьаамҭан ҳарҭ ҳацәгьаӡам, ҳкаҳацәқәоуп. Аклубтә чемпионат ахыркәшараан Аԥсныҟа дааит астолтә қьаҭымпыл азы изныкымкәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны зҽалазкаахьоу Леон Габлиа. Иара уажәтәи аамҭазы Тиумень ақалақь аҿы аспорт хырхарҭа змоу аҵараиурҭа дҭоуп. Араҟагьы афинал аҿы деиқәшәеит аԥышәа змоу Аҟәатәи аԥкьаҭасҩы Ринат Қарчаа. 3-2 ҳәа аԥыжәара ааникылоит Леон. Уи сҩыза иоуп, Ринат, хәыҷы нахыс ҳаҩыџьагьы арахь атеннис ахь ҳааит, ҳаҩыџьагь ҳахәмаруан, ус, соревнование аума, арахь аума, есымша ҳаицны ҳцон, даараӡа иӷәӷәаны дыхәмаруеит. Хәыҷык са еиҳа исықәҿиеит ҳәа ауп исышԥхьаӡо. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны астолтә қьаҭымпыл афедерациеи раԥшьгарала еиҿкаан ачемпионат. Афедерациа ахада иажәақәа рыла, еиуеиԥшым араионқәа рҿы амҩаԥгара хықәкыс иамаз атәылаҟны астолтә қьаҭымпыл аҿар радыԥхьалареи аӡыргареи ракәын. 2017 шықәса астолтә қьаҭымпыл аихьӡара бзиақәа аман. 2018 еиҳа ибеиахап ҳәа ҳгәыӷуеит, иҳәоит Беслан Қарчаа. Ари ашықәс иалагӡаны аицлабрақәа рацәаны имҩаԥаҳгеит, даараӡа азҿлымҳарагьы аман, ахәыҷқәа зҽазаазҵозгьы, зҽалазырхәызгьы даараӡа ирацәоуп. Иааиуа ашықәс уи абри еиҳарак абри Аԥсны аицлабрақәа ҳаррацәар ҳҭахуп, еиҳа абри араионқәа рҽалархәны, иалҵыр, амҽхак ырҭбааны араион цыԥхьаӡа абас имҩаԥаҳгар ҳҭахуп. Хаҭалатәи афиналтә еицлабраҿы иԥылеит Аҟәа Фарида Џьапуаԥҳаи Ҳанифа Вуԥҳаи. Аҭыԥҳацәа акыр шықәса ақалақь рҿы аԥкьаҭымпыл рҽазыҟарҵоит лассы-лассы, зегь зыӡбо аиԥыларақәа рҿы еиқәшәалоит, уажәы рлыҵшәақәа шеиҟаразгьы, Џьапуаԥҳа аԥыжәара аанылкылеит 3-0 ҳәа. Чемпионат ԥшь-турк ала ишагылаз аҿы хынтә актәи аҭыԥ ааныскылеит, иахьа афинал аҿы дсықәшәеит Воба Ханифа, 3-0 ҳәа сылиааит. Командалатәи аиԥыларақәа рҿы еиқәшәеит Аҟәа ахаҭарнак Ринат Қарчааи Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи атәылахьчаратә федералтә маҵзура аԥкьаҭасҩи. 3-2 ҳәа ҳнықалақь ахәмарҩы Қарчаа аиааира игеит. Ачемпионат алҵшәақәа рыла Аҟәатәи акоманда ахәмарҩцәа зегьы ираԥыргоит. Аҩбатәи Урыстәылатәи атәылахьчаратә федералтә маҵзура акоманда ахԥатәи аҭыԥ ргеит Аҟәатәи ақәыԥш спортшкол иахыԥхьаӡало. Ачемпионат атурқәа ԥшьба ирылагӡаны иалыркааит иреиӷьыз аспортсменцәагьы. Аҟәа ахаҭарнакцәа Фарида Џьапуаԥҳаи Ринат Қарчааи, зымаха-зышьаха еибгам рыбжьара Џьон Ҷаноглы. Зҽалазкааз аԥкьаҭасҩцәа хаҭала иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Зхы иақәиҭу ақәԥаразы, раԥхьаӡа акәны Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Дмитри Багателиа игәалашәаразы аиндаҭлара мҩаԥган Гәдоуҭа. Зықәра маҷу, аха еилҟьа-еилӷәыцәу ақәԥаҩцәа реицлабра шәахәаԥш ҳанҵамҭаҿы. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы имаҷымкәа аицлабрақәа еиҿыркаауеит есышықәса. Убас раԥхьаӡа Џьарназ Бениа хадара ззиуа Гәдоуҭа аспорт еилакеи Рашь Хәыта дызхагылоу Абырзен Римтәи зхы иақәиҭу иақәԥара афедерациа иаԥшьыргеит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Дмитри Багаҭелиа ихьӡала есышықәсатәи жәларбжьаратәи атурнир аиҿкаара. Сынтәа уи алыршахеит. Атурнир аартра иалахәын ақәԥараҟны злагала дууз Дмитри Багаҭелиа иҭаацәа, иҩызцәа, иааӡамҭацәа. Урҭ ажәа ҟәандала дыргәаладыршәон аҟаза. Шықәсыбжак раԥхьа дрыԥхеит згәы разыз, зҟазшьа ҟәымшәышәыз аҩыза, ахаан згәабзиара иамыргәаҟуаз, цәеижьла иӷәӷәаз аспортсмен иаалырҟьаны идунеи иԥсахит. Ари аҩыза ҳагьы дысԥхьаӡаӡомызт, избанзар, иареи сареи аишьцәа ҳәа ус ҳаицын. Ҳаныхәыҷқәаз нахыс, нас абра азал аҿы ҳагьеиқәшәеит, абра, нас иара арра дыргеит, саргьы арра сыргеит. Раԥхьаӡа абри ахы ақәиҭу ақәԥара ҳәа иара имшала, абри Рашь Хәытаба иоума, урҭ са снапаҿы иҟан, аха рызегьы иреиӷьԥшроуп, ида Вова Амаршьан иоума, абри ҷыда дуӡӡа змаз иакәын. Дыргон, иахьабалак иԥхьон акомандақәа рдәықәдыргыларазы. Дмитри Багаҭелиа иԥацәеи имаҭацәеи зхы иақәиҭу ақәԥара агәыбылра диркхьан. Гәыӷуеит, ахәыҷқәа аспорт иазкызароуп. Ахәыҷқәа угәы иаахәоит, иахьа ҳабу аҿар бзианы иҟоуп, иҵегьы абри, например, сара Гагра сынхоит. Гагра сынхо абри ҳамаӡам. Абри аҩыза ҳагуп. Ахәыҷқәа аиааира рзы иҟаҳшьоит, аԥсынҵры рымазаат, гәамч рымазаат, раԥхьаҟа иҵегьы ибзианы абас рхы аадырԥшуа. 21 шықәса шихыҵуаз ақәԥаҩ қәыԥш Асовет Еидгыла ахьӡала аиндаҭлара даиааиуеит. 1967 шықәсазы Дмитри Багаҭелиа аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихырҵеит. Қарҭ, Кишиниов, Минск уҳәа атурнир дуқәа дыриааихьан. Ихатә иааира дуқәа рыдагьы Дмитри Багаҭелиа азыҟаҵара инапы алакын. Иалукааша аԥсуа қәԥаҩ, иара убас асамбо азы ҩынтәны адунеи ачемпион Борис Багаҭелиа иара диааӡамҭоуп. Дмитри дигәалаиршәоит иашьарала изааигәаз Сардион Багаҭелиа. Аҿар иахьа иаҿу, аригьы даара агәзырҳагоуп. Иҭабуп ҳара ҳҳәоит еиҭа, еиҿызкаазгьы, иалахәугьы. Асовет Еидгыла аҟны зхы иақәиҭу ақәԥара аҭоурых зыхьӡ азынхаз аҟаза Дмитри Багаҭелиа иԥсҭазаараҿы иаб диздыруамызт, уи диаанӡа аибашьраҟны дҭахеит. Иара ихаҭа иакәзар, иаԥиҵеит аԥсуа ҭаацәара нага. Хҩык иԥацәа рҟынтә ирызҳауеит 10-ҩык имаҭацәа. Сара сабду даара ибзианы дысгәалашәоит. Иахьа атурнир иара ихьӡала имҩаԥырго, сара гәахәарыла сыдыскылеит. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, атурнир еиҿызкааз сабду дахьырхамышҭуа. Аиндаҭлара иалахәуп Аԥснытәи акомандақәа, иара убас ааԥхьара рыман Шәачатәи асасцәагьы, зынӡа 130-ҩык рҟынӡа аспортсменцәа. Аиҿкааҩцәа ргәы иҭоуп ари аицлабра аҳәаақәа рырҭбаара, ҳаԥхьаҟа Урыстәылатәи акомандақәа ааԥхьара роуеит. Атурнир иалахәу рыкапан 20 кьыла инаркны 70 рҟынӡа инаӡоит, ихәыҷқәоуп, аха ақәра маҷ инаркны еицлабуа роуп еиҳау аԥышәа зауа. Победу одержал Дархалава Дамеи, Тҟәарчал. Избанзар, са бзиа избоит аспорт. Ақәԥаҩцәа еиҵбацәа зегьы рҟазшьақәа еиуеиԥшым, иҷыдоу азнеишьа рҭахуп, ииашаны рымҩа ақәҵашьа иақәшәозароуп рзыҟаҵаҩцәа. Инал Ҵәыџьба ауарҳалахь данцәырҵ маҷк иқәымҿиеит, илахьгьы еиқәнаҵеит, аха аԥсшьара аамҭа иалагӡаны иазыҟаҵаҩцәа игәы шьҭырхит. Иаанхаз аамҭа ихы иархәаны даиааиуеит. 2 балла борцу в красном трико. Игорь, пройди, пожалуйста. 2:2. Осторожно руку. Чисто техническую победу одержал Цвижба Инал, Сухум. Ари азал аҿы сҽазыҟасҵоит ҩышықәса. Сара сзықәԥоз даара дыӷәӷәан, аха нас сымчқәа зегьы еизызган сиааит. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Дмитри Багаҭелиа ихьӡала раԥхьатәи атурнир алҵшәақәа рыла еиуеиԥшым акапантә категориақәа рҟны аиааира ргеит Донат Партанаӡе, Данил Допуа, Леонардо Агрба, Леон Багаҭелиа, Азамаҭ Лазба, Едуард Урчуков, Омар Ҳашыг, Алим Аргәын, Вахтанг Акаба, Андреи Џьакириан, Шамиль Ҭаниа. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, џьаргьы ииашәымган. Абхазии. Хәындаҭларак, хә-иааирак аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩ Баҭал Ҷыжьиа Москва имҩаԥысуаз аҭаҷкәымҟьаразы апрофессионалтә хәылԥазаҿы иқәгылара ҳтәылауаа ргәы шьҭнахит ашықәс анҵәамҭазы. Баҭал апрофессионалтә ринг аҿы диқәшәеит Камерунтәи аҭаҷкәымҟьаҩ Даниель Негат. Аспортсменцәа еиндаҭлон 69 кьыла рыбжьара. Хә-раундк рыла ишьақәгылаз аиԥылара аҭаҷкәымҟьаҩцәа рыф-раундк рҿы аҵыхәтәанынӡа еибархеит. Баҭал иҳәоит, Даниель иаԥсазқәԥаҩын ҳәа, араундқәа зегьы сзеиԥшын, иалыскаауа сымам, иазгәеиҭеит иара. Камерун ахаҭарнак иандаҭлара маншәаламызт, аха аиԥыларақәа зегьы сыриааит, ааха ӷәӷәада ҳаилгеит. Қырҭтәылатәи аҭаҷкәымҟьаҩ Шьаниа мап икызаргьы, Даниели сырбаҵәҟьеит, аха уигьы слакыҵа маҷк иҵиршәааит. Мызкы инарзынаԥшуа, Москва ЦСКА клуб аҿы сҽазыҟасҵон зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Дмитри Каркаш иҿы. Уаагьы сԥышәа изсырҳаит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, ҷыдала Асҭамыр Логәуа исоуз адгыларазы. Апрофессионалтә хәылԥазы аӡбаҩцәа еицҿакны ишырыӡбаз ала, Баҭал аиааира игеит. Аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩ апрофессионалтә ринг аҿы зынӡа хәындаҭларак мҩаԥигахьеит. Урҭ зегьы дыриааиуеит, аха еиԥыларак иаразнак ихиркәшеит. Камерун ахаҭарнак Даниель Негат 11 индаҭлара рҿынтә иааирак игахьеит. Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Альберт Кардиоглы ашықәс аихшьалақәа ҟаҵо Аԥсны аспорт аизҳарақәа анубаалоит ҳәа азгәеиҭоит. 2017 шықәса иалагӡаны Баҭал ииааирақәа удыргәырӷьаратә иҟоуп. Апрофессионалтә ринг аҿы аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩ Баҭал иреитинг ахалара иаҿуп. Аԥсны аспорт знапы алакуи уи арҿиара иаҿуи зегьы 2018 шықәсазы ирзеиӷьасшьоит аманшәалара, иреиҳау аиааирақәа рыҽрыԥсартәлааит. Ашықәс ҿыц жәабран 3 рзы Шәача имҩаԥысран иҟоуп адунеи зегьтәи аҩаӡара змоу абокстә еиндаҭлара. Уи далахәхараны дыҟоуп Баҭал Ҷыжьиа. Мураҭ Гасиев иеиԥш иҟоу аспортсменцәа дуқәа цәырҵраны иҟоуп уаҟа. Адунеи жәларбжьаратәи чемпионатқәа рҿы изныкымкәа зҽалызкаахьоу, бжьынтәы Аԥсны ачемпионра зухьоу Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза Леон Ҵәыџь даҽа иааирак ирҳаит. Ааигәа Воронеж имҩаԥысит пара-тхэквондо WTF аверсиала Урыстәыла ачемпионат. Иара иалахәызгьы зыҩаӡара ҳаракыз аспортсменцәа ракәын. Урҭ рыбжьара Леон Ҵәыџь афиналтә еиндаҭлараҿы иаразнак аиааира игеит. Уи диқәшәеит Сибратәи ақәԥаҩ, аха ҳаспортсмен араҟа аџьбарара ааирԥшит. Актәи аминуҭ иалагӡаны Леон изнеигаз ааха дзацәымцеит дзыциндаҭлоз. Араҟа Ҵәыџьба ачемпионра иҽаԥсеитәит, 20 кәатала ирҳауеит, дзыциндаҭлоз зынӡа 13 кәатала роуп иоуз. Сара иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсны Ахадареи аҳәынҭқарратә спорт еилаки, сазыҟаҵаҩцәеи, сықәгыларақәа адгылара ахьарҭаз азы. Аиԥылара хә-раундк рыла ишьақәгылан, сара исықәҿиеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Актәи аминуҭ иалагӡан иаасырԥшыз лҵшәа ибзоураны. Саԥхьаҟа исзышьҭоу аиндаҭларақәа рацәоуп. 2018-тәи ашықәс амзараҿы иарбоуп атхэквондо ахқәа рзы имҩаԥысраны иҟоу аицлабрақәа. Уи аҽалархәразы исылшо зегь ҟасҵоит. 2017 шықәсазы хымз иалагӡаны апара-тхэквондо ахкы азы Леон ақәԥаҩцәа дуқәа рыбжьара ахьтәы медалқәа быжьба дрыԥсахеит. Иазгәаҭатәуп арԥыс аспорт аҿы ацәаҩа ҷыда зхылкаауа аӡә иакәны дшыҟоу. Ҳазҭагылоу аамҭазы Леон иҽазыҟаиҵоит Шәачатәи тхэквондо аолимпиатә федерациа ахада Вадим Бадалиан иҿы. 2018 шықәсазы ҳаспортсмен изыԥшуп иреиҳау Европеи адунеи рчемпионатқәа. Ааигәа Ҭырқәтәыла Адаԥазар ақалақь аҿы имҩаԥысит амҵәышәымпыл азы аиҩызаратә еицлабра. Ҭырқәтәыла иҟоу Кавказтәи ауаажәларратә федерациа иҟарҵаз аҳәарала, уахь ааԥхьара аман ҳаԥсуа мҵәышәымпылтә команда «Спартак». Аиндаҭлара мҩаԥысуан аҭыԥҳацәа рыбжьара. Ари атурнир аҟны зынӡа зҽалазырхәыз ԥшь-командак ракәын: Ҭырқәтәылатәи «Сакариа», «Олимпик Спорт», «Истамбул», ҳара ҳкоманда налаҵаны. Акомандақәа дара-дара рыбжьара еиндаҭлон аикәшаратә системала. Актәи аиԥылара 41-40 ҳәа «Сакариа» акоманда ҳамҵәышәымпыласыҩцәа ираԥыргоит. Аха 42-10 ҳәа «Истамбул» акоманда иаиаауеит Аԥснытәи «Спартак». Иара убас «Олимпик Спорт» рҿы «Спартак» 46-26 ҳәа аиааира ргоит. Атурнир аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ргеит ҳаспортсменцәа. Аицлабраҿы зегь раасҭа лыхә ҳаракны иршьеит Лана Какалиаԥҳа. Атурнир цанаҵы Ҭырқәтәыла инхо ҳдиаспора уи ахәаԥшра иаауан, иара убас уаҟа аҵара зҵо аԥсуа студентцәагьы. «Спартак» акоманда азыҟаҵаҩ Николаи Гущин излаицҳауа ала, аусмҩаԥгатә аҩаӡара ҳаракын. Араҟа ҳара алшара ҳаман ҳаԥсуа қыҭақәа рҭаара, ҳдиаспора рыҿцәажәара. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, ҳаиасуеит аԥқьаҭ ду ахь. Сынтәа аԥқьаҭ ду аҟны аԥсуа спортсменцәа Ален Аҩӡбеи Амина Аншбеи иаадырԥшуаз аизҳарақәа ртәы лассы-лассы аԥсуа жәлар ирылаҵәон. Урҭ рыҩазара ҳарак ара зҽазыҟазҵо аҿар агәазыҳәара рнаҭоит ари аспорт хкы аҽазыҟаҵаразы. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак аҟны аԥқьаҭтә иааирақәа реихшьаалақәа ҟарҵеит. Уи азы ирыдыркылеит аԥқьаҭасыҩцәа хәыҷқәеи урҭ разыҟаҵаҩцәеи. Ари аусмҩаԥгатә раԥхьаӡа акәны иаԥшьыргеит аԥқьаҭ ду афедерациа ахаҭарнакцәа. Уи ахада Ҭамаз Абӷаџьаа зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Ҳазегьы абра ҳазҿу уск ҳаҿуп, ҳазегьы ахәыҷқәа рзоуп, абзиарақәа рыдкылазаат, агәырӷьарақәа иҳамчу ҳазегьы иҟаҳҵо, абзиараны агәырӷьаны иҟало абас иҟало, ҳазегьы абас иаҳҭахуп. Еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рҟны иалкаан Григори Ҷалакьан, Асҭамыр Кациа, Свиатослав Лусов, Лаурита Жьиԥҳа, Шабаҭ Шармаҭ. 8, 10, иара убас 12 шықәса зхыҵуа акатегориақәа рҟны Алла Траиста илаԥызгоз дҟамлеит. Аԥқьаҭ асра даара зыхә ҳараку спортқәоуп. Ҳара ҳҿы акортқәа рҭагылазаашьа уашәшәыроуп, Гагратәи алаҳамҵозар. Иҳамаӡам ихыбу азалқәа. Ахәыҷқәа еиҳарак амш аныбзиоу ауп аҽазыҟаҵаразы алшара анрымоу, аха агәазыҳәара змоу акагьы дацәшәаӡом. Убри аҟынтә, шьҭахьҟа ихьаҵуам ахәыҷқәагьы азыҟаҵаҩцәагьы. Аԥқьаҭ асыҩцәа қәыԥшцәа рааӡараҟны зџьабаа рацәоу азыҟаҵаҩцәа аҳамҭақәа рыҭан. Ҷыдала иалкаан Елизабета Кәыциа, Анри Шәлымба, Саид Бибиа. Ишәзеиӷьасшьоит ақәгылара бзиақәа, иҵегьы наҟ анҭыҵ, егьырҭ адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы иҟоу, ибзианы ахәшьарақәа аҳҭаратәы, ибзианы ақәгыларақәа шәхы аашәырԥшратәы. Иахьатәи аамҭазы Урыстәылеи Аԥсни рыспорт еилакқәа аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргоит. Ҳара ҳаԥқьаҭасыҩцәа Урыстәыла атурнирқәа рҿы реитинг ашьҭыхразы алшара роурц азы. Апрофессионалтә ҭаҷкәымҟьаратә хәылԥазқәа. Ҳҽыбӷаҟазацәа рықәҿиарақәа. Иара убас самбои дзиудои рзы аҿарацәа рыдагьы аспорт аветеранцәа риааирақәа. Иҳасу ашықәс ҳазхьаԥшуазар, иаҳгәалаҳаршәаша маҷым. Ус анакәха, ҳарзааҭгылап 2017 шықәсазы аԥсуа спорт аҭоурых зырбеиаз иалкаау ахҭысқәа. 2017-тәи ашықәс ҳазхьаԥшуазар, аԥсуа спорт иазҿлымҳау рхыԥхьаӡара иазҳаит ҳҳәар алшоит. Уаанӡа еиҳарак имҩаԥыргоз аҩныҵҟатәи атурнирқәа ракәзар, уажәы адунеи жәларбжьаратәи апрофессионалтә еиндаҭларақәа еиҿыркаауа иалагеит. Ҿырԥштәыс иааҳгозар, аԥхын раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы имҩаԥган апрофессионалтә ҭаҷкәымҟьаратә хәылԥазы. Уаҟа қәҿиарала иқәгылеит ҩыџьа аԥсуа боксиорцәа Баҭал Ҷыжьиеи Игорь Адлеибеи. Баҭал ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи славиан тәылақәеи дырчемпионхеит. Игор изы ари раԥхьатәи еиндаҭларан апрофессионалцәа рыбжьара. Идебиут қәҿиарала имҩаԥигеит. Уажәгьы арԥарацәа аҳәаанырцә алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит, раԥхьаҟагьы реитинг еиззырҳауа аиндаҭларақәа шьҭоуп. Ашьапылампыл аҟны Аԥсны еизго акоманда Канифа 2016-тәи алҵшәақәа рҩыза аҩадатәи Кипр ирзаамырԥшызаргьы, аԥшьбатәи ацәаҳәа рҽаԥсартәит. Аԥсны ачемпионат атәы ҳҳәозар, иаиааит Афонтәи акоманда. Тәылаҿы азҿлымҳара шрымац ирымоуп ашьапылампыли зхы иақәиҭу ақәԥареи. Аҵыхәтәантәи ҳазааҭгылап. Адунеи аҿы еицырдыруа Денис Царгәыш ишьҭанеиуа ҳәа азыҟаҵаҩцәа далыркаауеит ақәԥаҩ қәыԥш Инар Китиа. Иара мызкала Урыстәылеи Европеи адунеии дырчемпионхеит. Иара убас иеизҳауа ақәԥаҩцәоуп Асланбек Гәарамиа, Осман Џьугелиа, Баџьгәыр Хәытаба, Богдани Алиаси Багаҭелиаа. Богдан Урыстәыла аԥхьахә игеит. Ақәыԥшцәа рҟынтә далкаатәуп Баграт Пандариа. Уи Европа ачемпионат аҟны араӡын даԥсахеит. Аспорт аветеранцәа рыбжьара ихьӡ ҳәатәуп сынтәа ҩынтәны самбо азы адунеи иачемпионхаз Борис Багаҭелиа. Иқәра шмаҷымгьы, аахақәа шимоугьы Борис аҽазыҟаҵарақәа нижьуам. Адоминои ашахматқәеи рыхкқәа рзы имаҷмызт аихьӡарақәа. Иреиҳау ҳәа иалкаатәуп Аԥснытәи еизго адомино акоманда адунеи зегьтәи аицлабра ралахәра. Дара уаҟа иреиӷьу 10 командак ирхыԥхьаӡалахеит. Аспорт ԥсыӡкразы аиндаҭларақәа рыҽдырҭбаауеит. Сынтәа аԥхьара рыман адунеи иачемпионцәоу аспортсменцәа. Уажәазы Бзыԥҭатәи аӡиас аҟынтә Гәымсҭа ашҟа ииасит. Иазгәаҭатәуп, аԥсыӡкыҩцәа иркуа зегьы аӡбаҩ ианахиԥхьаӡала анаҩс иоурыжьуеит, уи ала аԥсабара ԥырхага ҳәа акгьы арҭом. Аԥсны иҳамоу акарате ахкқәа зегьы аҿиара бзиа рыман ари ашықәсаз. Косики ахырхарҭатәы ҳҳәозар, адунеи ачемпионат иалахәын, уи адагьы ахьы иҽаԥсеитәит Анри Адлеиба. Акарате киокусинкаи ахырхарҭаҟны ахәыҷқәа рыдагьы еиҳабацәоу аспортсменцәа рхы аадырԥшит ицәгьамкәа. Екатеринбург имҩаԥысуаз адунеи ачемпионат иалахәын Ҭемыр Ҷыҭанаа, алхратә тур дахысит, аха анаҩс иқәымҿиеит. Шотокан афедерациа уажәазы Франциа имҩаԥгаз ахәбатәи адунеи ахраҿа ахалархәра иреиҳау реизҳарауп. Уаҟа Николь Агәмааи Сима Ҳаразиаԥҳаи ахьтәы медалқәа рыҽрыԥсартәит. Аԥқьаҭ ду аҿы шьаҿа-шьаҿала еиҳау аҩаӡарахь инеиуеит аԥсуа спортсменцәа Ален Аҩӡбеи Амина Аншбеи. Амина диасит еиҳау ақәратә категориахь, уи лҭакԥхықәрагьы иацнаҵоит. Иреиҳау лиааира Швеицариа имҩаԥгаз Европа аԥхьахә ауп, уаҟа лара ахьтәы лҽаԥсалтәит. Иара убас аԥхьахә ҭыԥқәа лгеит Ҭырқәтәыла, Урыстәыла уҳәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Греплинг ҳәа иҟоу, зхы иақәиҭу ақәԥара иазааигәоу ахкы аҟны адунеи изныкымкәа дачемпионхеит Ахра Кәыҵниа. Иара хатәгәаԥхарала лассы-лассы Америкатәи аиндаҭларақәа ихы рылаирхәуеит, аиааирақәа ааигоит. Ус еиԥш, зхы аџьабаа адызулаз, насгьы хатәгәаԥхарала апауерлифтинг аҟны ицәырҵыз Саид Лорҭқьипаниӡе иакәхеит. Аспорт азҟазара иҽаԥсеитәит ирҳаз ииааирақәа рыла. Традициала есышықәса ҳтәыла еиуеиԥшым араионқәа рҿы имҩаԥыргоит аҽырҩрақәеи аԥсуа жәлар рыхәмаррақәеи. Аҽыбӷаҟазаратә спорт азы еизҳара духеит Урыстәыла Ахада Владимир Путин иаԥхьахә агара. Аицлабраҿы аиааира агеит Аԥсны ахьӡала иҩуаз ашьацқьа злоу аҽы Конор Делорд. Ахраҿа хада Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы иадыркит. И Конор Лорд выигрывает приз президента! 2017 шықәса аихшьаалақәа ҟаҵо иазгәаҭатәуп абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак аԥшьгарала имаҷҩымкәа аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи рџьабаа ахәшьаны, аспорт азҟазацәеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩцәеи ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа шранашьаз. 2014 шықәса инаркны 2016 шықәсанӡа ҳтәылаҿы аус руан 26 спорт федерациа. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара иазҳаит. Иҿыцӡоу, иара убас еиҳарак ауааԥсыра здызыԥхьалаз акәхеит триатлон. Триатлон ари хы-хкык рыла ишьақәгылоу олимпиатә спорт хкқәа ирыҵанакуа еиндаҭлароуп. Уи шьақәгылоуп маланыҟәала аицлабра, аӡсара, иара убас аҩра ала. Уи адагьы иацлеит аӡҩыбжьа иеиҿкааз ахысра хкы. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, ҳара азыҳәаны шаҟа афедерациа иацло аҟара, убасҟак пропаганда ҳасабла аспорт рҽазыршәоит ҳәа иаанагоит. Избан акәзар, афедерациа аартра мариоуп, аха афедерациа аспорт хкқәа иадҳәало агәаԥхара зауо, зҽазыҟарҵара зҭаху, изакәызаалак еиуеиԥшым егьырҭ аспорт хкқәа рҿы. Убри даараӡа акраҵанакуеит. Сынтәа еизҳаит ҳтәылеи уи анҭыҵ еимҩаԥырго аицлабрақәа рхыԥхьаӡарагьы. Аспорт хкқәа зегьы ааидкыланы 200 рҟынӡа аицлабрақәа ирылахәуп. Хаз-хазы иҳаԥхьаӡозар, спорт хкыцыԥхьаӡа шықәсык ахь 15-20 еиндаҭлара мҩаԥыргоит, аҳәаанырцәтәиқәа налаҵаны. Аиҿцәажәарақәа мҩаԥаагоит есымша. Ҳдыруеит шаҟа аицлабрақәа рымоу, шаҟантәи иқәгылоу, шықәсык ахала аҵыхәала еиуеиԥшым аспорт хкқәа 25, 30 иреиҳаӡам. Ҳара ақәгыларақәа аспортсменцәа азин ахьрымоу, ақьаад иахьану, аҟәрышь аганахьала иахыԥхьаӡаланы иахьыҟоу иааиқәуԥхьаӡар, 140 инаркны 200 рҟынӡа инеиуа. Пропаганда ҳасабла аспорт амҩа ианықәҳҵо, уажәы иуҳәозар, астатистикатә ҳасабла, хәба-фба нызқьҩык аспортсменцәа рҽазыҟарҵон хышықәса, ԥшьышықәса рашьҭахь ҳәа. Уажәы 10 000 иреиҳауп аспорт зҽазыршәар зҭаху. Аҵыхәтәантәи хышықәса ааҳгозар, адунеи аҿы аспорт зҽадзыԥхьало рхыԥхьаӡара еиҳахеит. Ана-ара асоциалтә даҟьақәа рҿы ауааԥсыра иаадырԥшуеит аҳауа цқьаҟны активтә ԥсшьара шалырхуа. Ҳара ҳтәылагьы уи атенденциа бзиа шьҭыркааит, изҩыдоу аԥсҭазаарахь рхы дырхо иалагеит. Ари шьаҿа бзиоуп амилаҭ зҩыда аизырҳаразы. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, даҽазныкгьы ишәыдаҳныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ишәзаанагааит агәырӷьареи аманшәалареи. Абзиараз, ҳаибабоит 2016 шықәсазы.